Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hinkhe jotono dipor kaham, hinkhe tini dipor ni chwng khama songwi chana naio. Hinkhe amai kobono khugwi akui ano risinai da yarwng rok khibiwi akui khugwi helabwi ano ready khe risinai, hinkhe ama to songya bo ri tangna tongo bini, hinkhe ano songni hwno hinkhe ba ano bo ready khe nai ang obo tangwi, hinkhe ang obo khungna muchungya yak motugo hinkhe ba ama khugwi akui helabwi rawi akui risinai ta kok sana rwngliya guys, hinkhe ama obo tabuk yarwng thasko khugwi tongo, hinkhe tabuk obono ama ready khaiwi rwnai ta, hinkhe amai ko bukur khugwi tongkha. Bukur khugwi rwui akui ano ready khe risinai, hinkhe guys norok ani background rogo tokni khorang, punni khorang, wakni khorang khwnawano tangwi hinkhe salbala hinkhe. Hinkhe guys ani background khorang no norok ignore khaiwi ang bai baksa ani video no logi rwui choyasak nai tongdi bwkha bai guys, please hinkhe norok nugwi manai. Yang khe ang mai se boksa rikha guys, hinkhe tabuk obono khulugwi nainai, khulugwi kole rinai ta mai no, mai tola kwthwng nai se hai da ba, hinkhe eko tabuk ani mai kutuk se tongkha guys, hinkhe tabuk obono teisa kole akui wngko munkha guys, tabuk obono kole kholobwi risinai, hinkhe yang ang khamani bagwi bo mui songna bagwi oro rwkha som swtwi mosa berma, hinkhe nahade omo wngko heleba kore de, hinkhe tabuk kutugwi tongo hinkhe ba risi risinai ta guys, hinkhe tabuk oro kisa kisa kwrwk kwrwk nai waisa bai rikhe to chakya twk chikon bwla guys, hinkhe tabuk pura ri rwbaisinai. Hinkhe tabuk obono kole akui kaham khe hinkhe tabuk kholob risinai, hinkhe teisa naiwnai hinkhe kolunai, hinkhe kole kaham khe akui tonwi kholob rwgwnai, hinkhe yang khe ang ri sumno ready khaikhe khugya haikhe nanai guys, ang obono tabuk khuluknai kole rinai tabuk ri sumni bagwi ready khaikhe tongnai tabuk twi rwkha ama ri bwthai sai tongo guys, ang nokno se era ama mamwi song mangalak bo ri bwthai saina tongo hwno amano mamwi songni hino. Ama ano mamwi songni hino ang songkha ta guys, kok se charwna rwngnai, hinkhe yang khe ri sum ready khai tongo guys, ang ri sum togwi tongkha. Muiyo rwna bagwi ri sum hap kepek aswk kepek riya bukur bakra khugya guys, bukur khugya khe tamo rwma ta hinkhe guys, ang tabuk obono taha kole naiwi nai ani bwtwi se ran tongkha, muini bwtwi ran tongkha hinkhe oro ri sum rinai, hinkhe tabuk teisa oro kole akui tabuk obono wngkui kholobwi risinai, hinkhe tabuk khe guys manwi huna thang tongo, hinkhe final guys manwi hubaikha, hinkhe tabuk khe final guys ang tabuk taste khai naisinai ta, hinkhe chai tongo patak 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 chai. Hinkhe thogo guys, thogo, maila kisa phano maila norok chai naidi. Pura ang khe maljakya ta, pura maila no hwna ta, hinkhe somrok pura thik wngkha ang som je songna phuru waisa rwma se tei rwjakya hinkhe sira ang khe chakma chakma hinkhe guys ani video no chajakha khe like, comment, share, subscribe khai. Tata guys.